Jang mi achik lo ni pai kre ke tom pe ni pai kre phar ni an ni jang Karbi Anglong dong kamukam rong sopi wai song patua klama long Karbi Honghari amai tum pe ni kan esek ameipi ke paman pon. Ni thom ke chok mate ke pat jut piar ni along tim Karbi Anglong abitung atum. Karbi Anglong Promus Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Honting Be MLA Bida Sing Leng EM MAC tum pe kedang lok penang an kithe keding atum la pen long ri pri ahawar amai tum pen bangso amai along chetong dut se RD do jot pen rat ameipi padupon la pen la bangso amai long pen Karbi akai tum kunat pen se dhorom ke bang ma jutang jubat nim rokom pendeng sumpot ilam ikhi ke ban ma bangso amai long pen klardak alam the penang an kithe keding atum pen rat athing no than ko halapu ameipi kedo pontu ahut jisimet MP pen lam the ke than pontu ili tum Honghari tum angbong ta Honghari ka chikrong ka thera ka tum do jutang jubat nim rokom pendeng sumpot ilam ikita ki choklim la pen Karbi richo dolang pinpo habeta do Karbi Honghari henno Karbi atum binong lo poserat amai pialong lam the jai pon CM Dr. Tuliram Ronghang asang hopen bangso amai long pen ke than pon thuke ili Karbi atum ke Kristan dakali Hindu dakali Karbi atum adhorom ke Karbi Honghari henlo lapen Karbi atum adhorom Karbi Honghari atum arnam da japong thepi lasi ke eche amai pen niliphan pin pura lo nang ki pidon along ke jong pon ason ansi pachun pon po pusirat amai PCM Dr. Tuliram Ronghang pen mai along than pon nongka mokam ben Priyanka Balmegi report News 18 Difu blanket pak kita ko achun la nang samar ke doktor tunda bang proxy kira na gena ni no lo ba ala principal an thulo lo ba ko nang lo salain da pilo bom thong bi da hong proxy pilo la so pesi india ke test la lo miliga typhoid ave pele covid ma ave bele pele ga bemar ma thand ave ke test and ave da soge sopo abema na meme e komo ke salain pije lo jalo jo doktor tum dolo bang thong ala mo we ong pido ilong sa kimpodo la tenje ala happy kerondo salain dile dile lo jalo tu mane hokdai ko doktor na hotu na lo ni ga salain sere ko lo salain te tanga jalo do hong roxy na pije la di anga tum da mu lo 30 minutes adha ghonta mo mejang lo lom so pija kunang chumi lo ako inimbang thakade aige thang bemar ta tes ko thang dame a bi lai di phua than ko penene Karbi do lahai ka ke languni tu do bati Honghari tu ke kami to kami si tego awai yang si to to thek so sida parok do kami to thek ni mala Lakin ki tujuna lo wan ka ora mate rakom ki ban pun ki pon ngombe laken soda pen insai ponang ji pusi ciparai pondo ciparai yang ding ke thon cuju nalong water ahor ke dok chingni pondong de lapen ki hor ki pen man pen cipi dongni puda ciparai pondo lapen lamrai di rongker karpi akan emena arong cipang til nang ji puda ciparai pondo lapen labangso arnike soar lotun emena pindeng jing hangji riarong sombon nale laso alarke bong e lapen bong sisa arjan si tar ponang ko lapen ada masal along sang siwar pongli la sang ka siwar lake ata hinu abusi ketlem pon lamrai tro Honghari aso alo atingke ate hang along longhang cedak longli puta ciparai pondo langgan kiri madorong Honghari amai nikan esek ameipi do kam long do lasi chetong do lasi ni Karbi atum ke emethang dhorom do emethang ajudang jubat do emethang apindek sumpot do
lasi choklim usi ilitum ban ke 6 sidul disi konsil usi mana ke pilo lasi kalau so dhorom mang ke ilitum ka panjok tame rimbur nang ki lapen ke ilitum antek ka chelong bine yong si sode ida tamne hemen ta yong si chilo blong de ke bi la som si ilitum thaglong kapre ke sumen name kapre ke sumen name lasi alang tum Karbi Honghari ameipi iripi hi pedili phan daga chuliri do si ningkane esek Honghari amei phan lakep thapon nei blon ni Karbi Honghari autonomous council pen CM bil phan him benalang tum phan lakep thapon po la penalang tum iripi phan isi bandural pen chenglo office building nahi pulo la pen kuti siba katangkan ni dak ke klem ponje phan ni bori pon